Paldo na guys, oh. Paldo na guys. Tara guys. Bata pa kayo guys. Tara dito guys. Napaisakisin ako. Kuha na daw guys, oh. Tigbak na daw guys. Bobor, kuha agay to ara. Balik tayo guys. Apa guys? Pagkabigaya ni labok guys. Mbay wa kabuhi. Kabuhi mbay. Haliom? Liog guys. Liog jud. Liog eh. Gago. Ah, nakatanggal ng bayi. Habugan yung patakir. Habugan yung patakir. Tah. Double kill. Naka-double kill guys. Naka-double kill si kuan guys, oh. Si Aklit. Ito gao. Tah. Ito. Guys, bakit huwag tapay guys. Double kill guys. Paldo na po. Paldo na, duha ka buhok. Kuha. Lah, mauro ka bata araw. Bata pa jadi kayo. Tahu guys, oh. Double kill guys. Buat jad. Kayan labok niya ay. Wala nakabuhi yan ba yun? Labok. No? Langanin sa ganina. Double kill ta guys. Oh, Ah, pagtapay. Bata gyapon. parehar kada parehar tahu datong kuha na mo usa. Ka double kill Guys. si kuan. Si Gulang. Keduha aja coy. Laylay gid mo. Laang. Saka to nakuha to ha. Ha? Murag dito nakuha ang kuan ganyan. Asa na sabot ang bayi? Dili na. Dili mo guro dress patak ay. Ay diri oy araon hagod ang laang araon. Diri nakabuhi ram bayi. Ngala ko kusog kay kakak. Diri dito na ko. Kuya tong bayo oy murag istiso siguro to. Kuha jud siya guys. Kuha jud guys, nakadouble. Nakadouble si Buddy Boy guys. Simbahan jud. Double pare moro ka bata ba no? Putik to yun dili. Tinggaon, mistiso na. Dirty legs. Duha. Mo na yung mga tawag guys o nga ngiting tagumpay. Woo! Kuha jud guys. Ngiting tagumpay. Duha ka buhok guys. Kadouble jud guys. Ara yang mga agi oh. Kaya kinakaano. Dito nagpalandong to gaina. Ulog yun siya no, taas ra kaya kung kuan. Laang. Ay tama naman siya pero nakon jud. Shot lang jud sa ulo. Guys, paldo.